Epay, жоқын кафесін тамақтап зың бұқ бітті ғой, жетер Na-na-na-na. болды. Estema da faka dinan adlı J Snoop Dogg. Бұл не істе жүр? Бұл бояға кемейтін еді, қой еді ғой, бояға келеді. Қашаннан бері кеттім бұған? Базар жоқ. Не істе жүр екен? Ладно, как келетін жеп кафесіне. От души тамақтап алмаймыз а. А, дивандарын ауыстырып жібереді. Вообще не удобно диванда вообще. Айшок қазанда көрейінші. Не дейді екен? Алло, Айшок. Аха, алло. Қаяқтасың? Мен ба, қалада. Қалада неше жүрсің қаяқта? Тіліктір, тіліктір. Қандай тірлік? Движение, вот движение. Движение ма? Қаладан, в общем, пробкадан давай. Пробкада? Давай, давай. О, шынау деген. Құлақтың жаман жіберіп қойама деді. Мен жіберіп қойған нақты. Нағып жасыпты. Бақ бөлінші, нен олмағаны. Өтірге алдап тұр. Еле бөден жасып жыма. Сеппіна пұлға қарып. Өй, шықып кәті бұны. Қаштым, қаштым. На-на-на-на-на. Велик пен басшы ма? Фанамагами, бабылды. Snoop Dogg. Так, кіріп кетеймін бірге. Мір, ренжіме. О, мәр жоқ екен кіріп кіріп. Есте жүр мен ол? На-на-на-на-на. Стама да фага вейва бабылджи. Мәе, жетел подарқ саған. Десең ойын айтам бене бұл. Макгрегердің өзіне сатылды ма мен барып? Осы болмай қалған пантайын қоймайды екен. Камера қойып тастайыншы ауылға ше, пока Айшоқ кафесіне кіріп кеткенде. Ол неге маған өтірік айтты? Бірдеңе жасырып жүр ма? Камералар қойып қояйыншы сыртқа ше. Мұнда қойып қояйын. Мұнда шығып кетіп отырмын. А, вот. Шықпапты, так. На-на-на-на-на. Не істе жүр мен ол? Стамада деген не балжи. Так, сөзін саға жүрді. Бірақ неге өтіп айтқан тағы звонда көрейінші. Так, оп. Алло, жоқ. Кеңді елін звондай берді. Алло. Не істеп жатсың? Боссың ба? Бос емеспін. Неге? Қайда барсың? Қалада, қалада. Сол мен де қалаға келгем. Сол келем, поделам. Что за дела, барын мен сен жаққа? Керек емес, қой кеме. А, естілмей тұр. Ё-май, тың-тың-тың-тың. Мұны алың деген жаман алдай ма дедің ғой? Құлақтан. Неге өтіп кетіп алмаған? Түсінбедім. Өтіп айтып. Не істеп жатыр мынау? Таң атпай не істеп жүр? Ей? Қайға түсіп кетті? Көрінді маған? Опа, міне жүр ғой. Қайға түсіп кетті мынау ана жерде? Бейтшікі мен веб-сайтын сындырып. Түсінбедім, опа шығып кетті. Камералар байқап қоймаса болды. Опа, иди, ауылында камера жоқ екен біледі. Уф, ё-моё. Так, ладно. Бірдеңен жасып жүр дейсің ғой. Ей? Мен кафемегім камера қойып саған? Жетел білмейсің ба? Байқап қойды ау деймін достар. Мен кафемде деген камера жоқ еді. Так, камера қойып тұрсыр. Әлде мэр қойып саған екен дамытып. Білмеймін ол мэр демекші, мэр сөйлесу керек еді, ақша не қалды екен. Так, ладно достар. Мен пока Айшуақ дегенді сыртта жүрген кезде. Тек себенші ана кузницасына. Нан жақаны мана кіріп кетті ше. Бірақ маған қауіпті болады, маған бургерік кәріпші қасып ба мен шастынан. Сразу кіріп кетсем, сындырып кіріп кетсем, анау деген біліп қояды. Маған примерно мына жақтардан қазып бару керек ана астына. Көрінбейтіндей болып. Опа, міне осылай басайын. Қазір тауып аламыз бұны не жасап жүрген. Так. Неге маған өтірік айтып жүрсің ба? Бұл жаққа түсіп. Оп,
Чего? Не затно? На не ещё жасап жүрмөнүн. Ладно. Пяч көстөмүн саң көкөсүн жасап болдум. Так надо кнопку мен баса берет экен го. Машинас. Колун көтөр эй. Уй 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 уй. Уй байна кнопка. Так так так. Мен маскам кимеп болгон. Так пока на жер жалып тастайын, пока кум мен басплайын. Ай жак чыгып үлгөнмөйтүн дей кылып. Пока осылай жалып турабысын. Мен кашып кетейин, кашып кетейин. Тұрым көрмеді ау дейтін достар. Артынан кеп қалған айтам да. Мен айтпақшы маска киюді ұмытып кетіппін ғой достар. Қазір маска киіп аламыз бетімізге. Так. Атып жүр анау ана жақта. Не істеп атып жүрген? Көріп қояйын деді ғой достар мені. Так, все. Черный маска киім киіп аламыз. Все. Не жүр достар. Мен пока айшақ сөйтіп жүргенде мердің үйінің астынан қалып екінші рет барып заттарын алып кетейінші. Так көріп үлгермеген қандай жақсы болды. Ей не болып қалды мынау? Көрмедім ешкім ештеңе көрмеді. Кеттік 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 кеттік. Опа келдім келдім. Охранниктер. Так, тығылып қалайын. Охранниктер әкеп саған ба уже? Ё-моё, шустрый дейін балдап. Уже охранниктер жалдап саған ба? Так, ладно, мынадай. Дұрыстап, сендер неяқта біреу жүр білесіңдер ма? Ұстап алыңдарда маған әкеппендер өзім басын жылам мен оны. Так, көріп қоймасын мынау. Давай, давай, давай. Работаем. Кетіп қалды, кетіп қалды. Ача. Поршын. А неге сонша қорға жүр поршын? Еще менен жасып. Менен неге жасып жүр айшо? Так, так бұл шайға автоматын мен алып көрмей тұрғанда аттым. Дауыс естілмейді ғой бұны. Ең бір. Мынау көріп қойды ғой. Как хорошо, что мынаның дауысы естілмейді. Мылтықтың. Так, пошты шәлі мына жаққа қарай шығарайын. Мына жақта. Ей, мынау артқа кетіп кеткен несі? Тұрып отыр мынау. Жат. Жат, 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 жат. Так, мынан. Вообще, бүйтіп шығарған не вариант? Былай алып кете берейінші. Так, мына сұмдық тарапта бүйтіп сындырып алып кетейін ішіндегілерін. Ойбай, ойбай, келдік, келдік. Қаштық, қаштық. Берген. Айшық кірт, айшық кірт. Тоқта, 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 ей, тоқта, балақы, атың е бәрін. Ей, тоқта. Мәссаға келіп қыз. Мүмкін түсерсің, балам. Бергеде. Ату, ату, бізді. Қаштық, қаштық, тегіз алмай атып. Текнол мені көріп қоймау керіп. Шокер мен басы ол керіп. Ойбай, тегіз алмай атып, қасқа тегіз алмай атып. Ей, мәссаған. Мен саған досым, шокермен басылдым. Атыңып тұрған жоқ айша. Так, кафесіне кіріп кетейінші. Байқамай қалсын, бір шеткі столға отырып қойын. Бетім жауып тұр ғой анау. Пицца. Так. Опа, кафесіне кіріп. Кеме, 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 кеме. Келді, емой, достар. Так, бүйтіп отырайық шетке қарап. Маған қаптым мұны. Так. Тамақ заказ беріңіз. Не дейсіз? Что это? Не знаю, что это. Қашты, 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 қашты. Но мен қалай байқап қоя қойды. Қалай байқап қойды. Так, кеттік сразу қалған заттарын тонап кетейін. Е, жат, жат, жат. Мәссаған. Ахранникте вообще жұмыс жасамай ма дедім. Кеатырман ау. Қашып кетейін мен тез. Бәрін тонап кеттің.
Ya dostum ben bunu kayıt veriyorum abi zaten. Просто неге жасырған сұрау үшін істеп отырмын. Бүгіле. Шин түсі асла. Мен суда ағысып кетейін дұстан. Ойбай ем ой. Келік бәрін қаяқтан жағалап үлгергем. Так мынау артымнан қуалайтын ау менге келік. Әкел Поршты. Поршты әкелген көрсетейін мен саған. Кел балақай кел. Қаяқтан ау. Aaa tuhta. Айтпақшы менде геликте GPS бар еді. Так тұрып өтіп Ашок қызғанайыншы тағы. Алло Ашок, босадың ба? Босамадым. Давай. Түсі. Түстіз. Сәлеметсіз бе? Бұл Айш кімнің машинасы? Бұл сіздің машинаңыз. Машинадан түсіп кілтті бере. Бұл. Йо-мой, дұрыс мен неким шығып қалдым, мен өлтіріп тай қойған айтам да. Атпай болдым мен сен. Так. Атсадан мен. Айшуға бұл застрелен. Дейнімшіға бұл жастырбайын. Айшуға деп чатта шықты деп қазан мен енді. Так тупо это алмасов. Мал. Хотя етсін қайта. Сұрайым неге жасып жүрген. Дейли, Айшы вақтың заттары неге орлайсын Дейли? Ал сен неге менен ондай зат жас? Қалада жүрмін дейсің. Пробкада бос емеспін. Мен өзім білем, бұл менің жұмысым. Сен менің жұмысыма мешат етіп мен заттарымды неге тонайсың? Я, қалай менің жұмысым? Неге менен жасырасың мұндайың? Не үшін айтуым керек? Мен ақшам асқан керек. Мен ақшам асқан керек. Ертең айтатын шығарым мүмкін. Бүгін айтамын. Мүмкін вообще айтпайтын шығарым. Біліп едім өйтіп бәрін лақтырып кететіндеймін. Құр. Он меня предал, мам. Он вообще кент, мам. Хотя бензин қойып қоймайсың ба науыңа. Ақшаң толып тұр екен жүрмейді. Не анау? Поршты. Не үшін жасырды деп ойлайсың балам? Не үшін жасырдың ал? Бұл баланың бұлның саған да шеге қатысы жоқ балам. Айтшы болай бастатырмай. В общем, мэрдің проблемасы оны ақшан бәрі мэрдікі. Сен күн санасына тоқтырайыншы деген ғой. Ешкімге айтпа. Кетші. Өтір айтпай. Ойна айтам, ойна айтам бопты. Роллс-ройсым саттым ғой. Енді. Вот. Енді на поштық болғамы пока что осыға енді кейін көрсетем контентлі видео деп пока что ашпайым деп и содан содан енді ауылға кеп бүгін ап кетейін деген бір кезде бір бандит байқадым сені бірінші басында байқадым мен қап қара киіміңнен сосын қалай байқадың камера қойдың әдейі жүрдім мен велигімді айдап сен тінтіп жүрдің көзің сол жақта оппа деп жүрдің дейген екеніңді білмедім бірақ басында көрдің бе мен қасып бара жатып едім ғой сол жерде маскам болмады ғой иә ақырынан бәрін қалай тез шақырып өледі деп ойлайсың сол жерде мен екенім таныдың ба маскам болмады ғой танымадым алыстан көре алмадым бопты мә сондай көрдің ал короче мә көріндік дегендей болды новый машинам менің көріндік иә мә көріндік кән фуй че ты делаешь ойнап айтамын бері келе кеттік қалаға отыр ана келік сен ғой сен келігің ғой кеше бензин құйып қоймайсың қасқа бензин жоқ кімге отыр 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 ағой баламқымбатынан құйып қоймайсың ба отыр ағой баламтұр екен айда қалаға